Tere! Minu nimi on Mikk Rand ja ma räägin natuke sellest, mida me meediapädevusest rääkivas jututoas Paide arvamusfestivalil teeme. Ehk me räägime filmist, filmikeelest, meediast. Võt nüüd siin sama see keele kirjaoskus, sest inglise keeles on film literacy või media literacy. Sellised terminid, mida enam vähem kõik mõistame, et aha, see on see oskus, pädevus, filmialale või meedialane. Aga rääkida kirjaoskusest on natuke midagi nagu nii-öelda segast, kui me räägime sellest pädevusest, mis ei ole ainult kiri, vaid mis samal ajal on ka liikuv pilt ja heli ja samas ka arhitektuuri, kaunite kunstide seast ka teatri, tantsu, skulptuuri, maali, no mille iganes kõige ära kasutamine. Nii et see sama see nägemuspädevus ongi siis midagi sellist, mida me oma peas suudame ette kujutada ja sellest vormida ja kriitiliselt selle suhtes siis nagu nii-öelda hoiakuid võtta audiovisuaalsest pädevusest. Sellest me räägime, arutleme, kuidas see meid nii-öelda mõjutab kõikide nende vahendid, tehniliste vidinate ja vahendite kasutamine kaasajal, aga just jah sellest, et kuidas me sellega hakkama saame, kuidas selle aastased olukorrad meid mõjutanud on ja kuidas kas rohkem, vähem ja mida moodi me nende vahendite mõjul oma siis nägemuspädevust oleme suutnud arendada. Või kuidas see meid ka pärsib. Need kriitiline mõtlemine kõiges selles, kus on pilti ja heli ja see liigub ja see meid mõjutab. See on me plaan. Kohtumiseni Paides arvamusfestivalile.